50 шықәса раԥхьа имҩаԥгаз акциа иалаз дыруаӡәкуп аҵарауаҩ Игор Марыхәба. Аҟәатәи аиндустриалтә техникум даналга, 1965 шықәса рзы аргылаҩык иаҳасаб ала Пицундаҟа дрышьҭуеит. Акурорттә қалақь аҟны аргыларақәа цон, еиҭашьақәдыргылон аԥсшьарҭа ҩнқәа, ақалақь ахаҿы арԥшӡара инапы ианын Зураб Церетели, уи ақырҭуа хаҿы аҭан инаигӡон ирҿиара. Аргылаҩцәа рзымхара ҵаҵӷәыс иҟаҵаны арахь иааргон агырцәеи ақырҭцәеи. Иара излаигәалаиршәо ала, атәым дгьыл аҟны дыҟазшәа аҭагылазаашьа дақәшәеит, иааикәыршан иаҳауан атәым бызшәа. Гагра раион ихаҵанакуаз иара Лӡаа, Пицунда ҳәа убра Амзараҳа ихашьҭоу сахьлеиз, аԥсуа радио ықәыҩӡомызт, егьи убасҟан иҭыҵуаз амилаҭ газеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» уа ирауӡомызт. Насгьы иџьасшьаз ҳаԥсуа ҩыра изакәану, иконституциатәу ҳәа иԥхьаӡаз аԥсуа бызшәа аҩырақәа рҿы иарбаӡамызт, ирыҩӡомызт. Иаҳа ихьаазгаз иара апансионатқәа рыхьӡқәа қырҭшәала иҟан, Абхазеҭи, Ивериа, егьи Колхеҭи, егьи ҳәа абас ақырҭуа хьыӡқәа ахьӡтәны. Ԥсоунтә аҳәаа уанахыслак, Леселиӡе ҳәа иалагон, ҳтәыла егьырҭ ақалақьқәагь рыхьӡқәа ԥсахын. Гагра Пицунда идыргылоз ахыбрақәа ақырҭқәеи агырқәеи ааганы рнырхара ргәы иҭан. Аргыларақәа ахьцоз аԥсуаа даараӡа ҳмаҷын ҳәа игәалаиршәоит аҵарауаҩ. Аԥсуаа иаҳа иахьыҟаз абарҭ амашьынақәа ирықәтәан, асамосвалқәа, егьиқәа, убарҭ рыла иаҳа ҳаиҿцаауан, иаҳа ҳаибабо ҳалагеит аԥсуаа рыҷкәынцәа, зегь аҵкьысгьы убра Пицундатәи АТК аҿынтә аус зуаз убра абетон егьи аргыларатә маҭәахәқәа лазгоз ракәын. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз ауаа Асовет Еидгыла аиҳабыра рышҟа ашәҟәқәа рыҩуан, иҟаз аҭагылазаашьа атәы зҳәоз, аха урҭ ҭакда иаанхон. Аизарақәа реиҿкаара ҟаломызт, амилаҭ зҵаара ӡбоуп ҳәа иԥхьаӡан. Хрушьов ихааны оттепель ҳәа иахьӡыртәит, хәыҷӡак аԥсы еивгара ҳасабала, убасҟаноуп иара ҳаԥсуа бызшәа, абри кириллица ҳәа иахьа аурыс шрифтала ҳбызшәа уахь ииаганы ақырҭуа шрифт кажьны егьины 1954 шықәса азыҳәан ҳаниас. Егьи 57 шықәса азыҳәангьы аизара ҟалеит, егьи АТК ахь имцо Қарҭаа ари ҳара ҳҭоурыхи, ҳара Аԥсны анапхгараҿы аԥсуаа амаҵурақәа рымҭареи, егьи абри шаҵыс иаҿын, ари ҳазҭагылаз даара ихәарҭаӡамызт. Ҭоуба уны, ҳшеибамҭиуа ҳаҳәаны, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык ҳҿынӡа ҳаиқәшәаны, абри ақырҭуа ҩырақәа иҟоу аӡиас Бзыԥҭа инаркны аӡиас Ԥсоунӡа ҳԥыхьашәо ихабалак ашәыга ҟаԥшьыла иацҳшьып ҳәа абас иааӡбеит. Усҟантәи аамҭазы аԥсуаа иҟаз аҭагылазаашьа аҿагылара ргәы иҭаркит, иагьырыӡбеит ақырҭуа ҩырақәа ахькыду ашәыга рыхьшра. Март 28, 1967 шықәса рзы Гагра араион аҟны гәыԥҩык аҿарацәа акциа амҩаԥгара нап адыркит. Иалахәыз Закан Агрба Бзыԥҭа иахьагьы дыҟоуп, иԥсы ҭоуп, дшаҿыӡ 100 шықәса ниҵааит. Иахьагьы дыҟоуп Закан Абӷаџьаа ҳәа, Лӡаа дынхоит. Егьи сара сыҟоуп хҩык ҳәа убри иалахәыз. Егьыс иалахәын Борис Кьахьыр-иԥа, уи машьынала дыҟан, Виктор Аиба ҳәа дыҟан, Камыгә-иԥа, убри машьынала иҟан. Закан ҽак машьынак иԥшаан, уи, ари Абӷаџьаа амашьына дызқәтәаз, ихы иирхәоз Шурик Цкуиа ҳәа дыҟан, уажәааигәа дыԥсит, ԥсаҭа бзиахааит. Иҟалаз ахҭыс иахылҿиааз рацәоуп. Акциа иалахәыз ҩыџьа хҩы ҭаркит. Уи заҳаз аԥсуаа зегьы еизоит аҳәынҭқарратә филармониа аҿаԥхьа. Мчыбжьык иназынаԥшуа, урҭ рҭыԥ аанармыжьит. Ари аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара ихадароу ҭыԥ ӷәӷәаӡаны иааннакылоит абри ахҭыс иҟалаз. Уи аҩыза Сталин дыԥсижьҭеи аԥсуа жәлар рыжәҩахыр еибырҭо рдауш, егьи рымчра абас еибырҭо иҟалахьоума ҳәа ақырҭқәа идҳарбеит убасҟан. Ус Аԥсны уалахәмарра шыҟамлоз дҳарбеит. Алҵшәақәа ииуеит, алҵшәақәа уи аԥсышәала ацәажәара иаҳа иҟалеит, аԥсуа бызшәа аҩырақәа иаҳа иҟалеит. Егьи абра дунеихаан ирымҳәацыз адәыӷбақәа, ихамҩатә дәыӷбақәа рҿы аԥсышәала адәыӷба Аҟәантә Москваҟа идәықәлоит ҳәа лабжьык иахьӡа ԥсуак изҳәашаз дырԥшаан, раԥхьа аԥсышәала иҳәо, нас қырҭшәала, урысшәала илҳәо, абас ацәажәара иалагеит. Зыӡбахә ҳамоу ахҭысқәа иреиԥшу маҷымкәа ҳҭоурых адаҟьақәа ирнуп. Урҭ иаадырԥшуеит ҳмилаҭ ианакәзаалакгьы ҳахақәиҭра ишазықәԥоз. Асмаҭ Чакаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.